n yɛri so maa. Silifa maa ŋun zaya maa. Fo maa fom ka n boli o yuli ka a wum ka Silifa. Hajiya Silifa one. Daliri n-chɛ ka Naawuni sɔɣi ti yɛla, ka chɛ ka ti bi baŋdi tab suhuri ni. A yi ʒiya ni a bi tuhiri so, ka n gba ʒiya ni m bi tuhiri so, pumpɔŋɔ ŋuni n-lee nyɛ salidim? Nyama, a ni na kul mali biɛla ŋ-ŋmaari kariti maa, dini n-nyɛ a mali zuɣusimba pam maa o Bɛ nyindi bɛ nyina maa n-niŋda, di pala bɛ, di paarila bɛ puli ŋɔ ni. Silifa, ti bɔrimi ni ti yɛla nir dahin shɛli kam, ka ti lan gari dabba ghetto gbini, ka bɛ yɛli ni a je Silifa, o yɛlila Committee 4 nim yɛtɔɣa. Dunia yɛla zooya, a yi ka shaawara maana, a bukaata ku mali. A mi yi yɛn mali shaawara, a lahi teerila kunduŋ ni niŋ shɛm gbaai ŋmahingi la. Suhubɔhigu din daa gbaai bipuɣimbila m-bala. O daa mali buni m-mali zonim ni daŋ ka bɛ yur o pam. Tɔ amaa o suhubɔhigu daa nyɛla a mi bɔzuɣu ka o mali yurilim salinim sani. O ni daa tɔɣisi ma yɛtɔɣ shɛŋa maa daa chɛmi ka n kɔba ni zaa chɔɣisi. O ni ti shiri yɛn baŋ ni ka ŋun lari niŋdi n yura, Naawuni dahima n-daa ti sheeni o zuɣu. Dini ka ti boli n dindana, one and two. O ni daa niŋ bɔ? Hal ti ban ku doli ma ka ti zaa ha m-bɔri o. Ɛɛh! Naawuni zuɣu amaa o bi mi. Man zaŋla bɛ zaa n-neei ma m mabihi. Ban ni ti lihi ni di bi tu ni bɛ zaŋ ma neei bɛ mabihi bɛ dini m-bala. Suru one don. Hey, surulele, surule, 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 surulele. Naawuni yinim chɛ ka silifa ka o kpuɣir o maŋ ʒiri shɛm maa. Silifa, a malila dabɔr so n-pahi n zuɣu. Yɛpɔli! A mi ni Silifo lan bɔbi ti pam bɔ yina m-be o keeshin ni bɛ ti yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ka ŋun pun wuhiri ŋun nɛma laɣiri ni nyɛ shɛli. Liiga ŋɔ ŋ-ŋɔ n-nyɛ li bɔ? A ni o zɔnim maa, o mini ba kul dolimi maa ka bɛ ŋɔr o sapuɣ sua, o mi bi mi. M bɔri ni yɛla a ni zuɣu ni o tariga miri ka a lan chɛ ka n nya a miss call bee chat call maa. Ka daa yi ku chɛla n tuzo maa n-suhu du. Ka dina nti neei neeri shɛli din neei ŋɔ maa n-ʒiya maa. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Aʒi Mariam sani, ka o ba daansi ni mali haliya karinzɔŋ ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam n dindana 1 and 2. Ka zaŋ n dimli binsi maa, ka ŋun ti kuri maa. N dindana 1 and 2.